Sad pjevaj. Razumem. Možeš ti da prosiš koliko hoćeš. Pjevaj kad kažem. Kaj da pjeva? Ono što si pjevao mojoj Slavici. Ja pjevao, Slavice. Pjevao si joj pjevao. Bezobrazne pjesmice si joj pjevao. Drago, ja ne razumijem. Kakšne brezobrazne... Nemoj da se praviš Kaj budala. si mor, Drago, ja... Svakog dana si joj pjevao sve bezobraznije stvari. Sve dok ona nije popustila. Nije više mogla da izdrži. Pjevaj! Oj, kitara mojega srca o nižnosti in sreće. Gremo na Štajersko gledat kaj delajo. Janez je tog dana otpjevao sve što je znao, izuzimajući popjevku Solčence za Haja. To nije htio po cijenu života.